Nyob zoo cov ntseeg suav dlawg, zoo sab ntau mej nkaag rov qaab lug rua peb chaav nyob huv Vaajtswv lub xub ndlaag. Peb chaav kws kawm Vaajtswv txuj lug nyob huv Vaajtswv lub xub ndlaag ntawm nuav yog peb yuav coj peb moog kawm Vaajtswv txuj lug. Kuv yuav txhais Vaajtswv txuj lug rua peb, hab yuav muab piv rua peb lub neej saib peb puas tau ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha. Thov Vaajtswv kuas Vaajtswv tug Ntsuj Plig muab peb hloov dlua tshab, hab muab peb tsim ua tug tuab neeg tshab, es peb xaav le yuav muaj cuab kav moog ua tim khawv rua lwm tug. Qhov nuav yog ib qho ntshaw kws nyob rua huv peb chaav nyob rua huv Vaajtswv lub xub ndlaag, yog peb kawm kom peb paub Vaajtswv txuj lug, to taub Vaajtswv txuj lug, hab peb ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha kom peb lub neej raug hloov dlua tshab, hab kom peb muaj cuab kav qha tau lwm tug txug tug Tswv Yexus. Nub nuav kuv yuav coj peb moog saib ob peb yaam tseem ceeb le nuav, has tas Vaajtswv tsim peb lug moog zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv. Nyob rua huv Npeedaw Chiv Keeb tshooj 2 nqe 7 mas Vaajtswv has le nuav: Tug Tswv kws yog Vaajtswv muab aav lug puab tau ib tug tuab neeg los yog ib tug txiv neej, hab tshuab sav tshuab paa rua tug txiv neej ntawd lub qhov ntswg, ces nwg tug txiv neej ntawd txawm ca le ca sa nyob. Mas nqe Vaaj Lug Kub ntawm nuav tas tug Vaajtswv kws muaj hwj chim luj tshaaj plawg, nwg paub has tas nwg yuav tsim tug tuab neeg nuav, rua qhov tug tuab neeg nuav nwg yuav tsim lug moog ua ib tug kws tseem ceeb heev rua Vaajtswv, txuas lug nrug Vaajtswv, muaj kev phooj kev ywg zoo nrug Vaajtswv. Vim le nuav Vaajtswv xaav le tsim ib puas tsav yaam lug moog rua tug tuab neeg nuav. Nwg tsim lub ntuj, nwg tsim lub nub lub hli kom cig pum kev, nwg tsim tej tsaj txhu, nwg tsim tej qoob loo, nwg tsim maab ntxiv ntoo txhua yaam lug rua tug tuab neeg nuav tau noj hab tau ua neej nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Vaajtswv mam le tsim tug tuab neeg. Vaajtswv tsim tug tuab neeg kom zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv. Vaajtswv muab aav lug tsim tuab neeg tes Vaajtswv xaav le tshuab sav tshuab paa rua tug tuab neeg hov ntawd. Mas nqe Vaaj Lug Kub kws tas tshuab sav tshuab paa ntawm nuav yog lug ntawm lu lug Henplais kws hu ua nafas. Lu lug nafas ntawm nuav txhais has tas yog muab tug ntsuj plig rua tuab neeg. Mas yog ntawm thaum Vaajtswv tsim tau tuab neeg lug es muab aav puab tug tuab neeg, Vaajtswv muab tug ntsuj plig rua tuab neeg, tug tuab neeg xaav le ca sa nyob. Mas peb paub has tas ib tug tuab neeg twg yog tsis muaj txuj sa, tsis muaj ntsuj plig, tes tug tuab neeg hov tsis muaj sa nyob. Mas Vaajtswv tsim peb muaj cev nqaij daim tawv, muaj saab sab saab ntsws hab muaj tug ntsuj plig, peb xaav le ca sa nyob tau. Tug ntsuj plig kws nyob rua huv koj hab nyob rua huv kuv ntawm nuav, ua rua peb ca sa, ua rua peb has lug tau, ua rua peb muaj kev txawj ntse, muaj kev cog phooj cog ywg nrug Vaajtswv hab nrug lwm leej lwm tug ntawm nuav, yog tug ntsuj plig kws nyob rua huv peb. Tsis taag li ntawd xwb, Vaajtswv has tas Vaajtswv tsim peb zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv. Nyob huv Npeedaw Chiv Keeb tshooj 1 nqe 27 mas Vaajtswv txuj lug has le nuav: Yog le ntawd Vaajtswv txhaj tsim tuab neeg kom puab muaj tug yaam ntxwv zoo le Vaajtswv ntaag, nwg tsim muaj tug quas yawg hab nwg tsim muaj tug quas puj. Nqe Vaaj Lug Kub ntawm nuav has tas Vaajtswv tsim peb muaj tug yaam ntxwv zoo le Vaajtswv. Mas yog peb has txug tug yaam ntxwv ntawm nuav mas peb has txug peb plaub yaam kws tseem ceeb. Nwg muaj ntau heev tab sis mas coj kuv muab peb plaub yaam has rua peb pum le nuav. Tug yaam ntxwv thib ib kws kuv ntseeg has tas Vaajtswv tsim peb lug zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv nuav mas yog kev ywj pheej rua txuj kev xaiv. Vaajtswv tsim peb lug lawm, Vaajtswv muab kev ywj pheej rua peb. Peb yog ib tug tuab neeg kws Vaajtswv tsim tes Vaajtswv muab kev ywj pheej rua peb kom peb xaiv lawv le peb lub sab, peb lub ntshav ntshaw hab xaiv le kws peb lub sab xaav muaj, xaav tau. Tsis taag li ntawd xwb, muaj ib qho kws peb zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv hov ntawd yog qhov kev nrug lwm tug sib raug zoo tau, nrug lwm tug cog phooj cog ywg hab nrug lwm tug sib txuas lug tau. Vim no Vaajtswv xaav le lug nrug tuab neeg tham, lug nrug tuab neeg cog phooj cog ywg hab lug nrug tuab neeg ua phooj ua ywg. Peb muaj cuab kav kws nrug Vaajtswv sib txuas lug tau, peb muaj cuab kav kws nrug lwm tug sib txuas lug tau hab to taub hab muaj kev sib hum xeeb, muaj kev phooj kev ywg nrug lwm tug. Ib qho hab kws kuv pum tas yog Vaajtswv tug yaam ntxwv yog txuj kev hlub kws Vaajtswv tsim ca rua huv peb. Peb txhua tug tuab neeg peb ntshaw kom lwm tug tuab neeg hlub peb hab kom muaj ib tug tuab neeg kws peb hlub tau lwm tug. Txuj kev hlub ntawm nuav xaav le luj heev nyob rua peb tuab neeg rua nplaj teb nuav vim Vaajtswv yog kev hlub. Vaajtswv tsim peb lug moog muaj tug yaam ntxwv zoo le Vaajtswv. Muaj ib tug yawm nws tsis kam ntseeg Vajtswv, nws ib tug txub tawg tub ntse heev tab sis nws tsis kam ntseeg Vajtswv li. Thaum nws yuav tuag nws laus laus lawm nws yuav tuag nws pw saum lub txaj, ces tuab neeg mus nug nws tas nws ntshaw yam dab tsi tsheej plawg. Mas nws hais li no, nws tas nws ntshaw kom muaj ib cov tuab neeg sawv ncig nws lub txaj thaum nws yuav tuag. Cov tuab neeg ntawd yog cov tuab neeg kws nws hlub hab cov tuab neeg kws hlub nws. Txawm nws tsis xav paub Vajtswv li los nws yog ib tug tuab neeg tes Vajtswv tsim kuas nws txawj muaj kev hlub, tus yam ntxwv kev hlub tes nws txawj ntshaw kom muaj txuj kev hlub ntawm nuav. Qhov nuav yog ib yam kws ua rau peb puv, mas cas kuv muab piv rau peb has tas Vajtswv tsim koj hab tsim kuv lug ua tuab neeg, peb muaj Vajtswv tus yam ntxwv nyob rau peb. Tab sis thaum peb poob rau txuj kev txhum lawm, dlaab ntxwg nyoog muab tus yam ntxwv no ntswj moog kuas zoo li dlaab ntxwg nyoog ntshaw hab zoo li dlaab ntxwg nyoog xav kom peb muaj lawm. Vim li nuav peb xav li coj tus yam ntxwv kws Vajtswv muab tsim rau peb no hloov taag, tsis zoo li Vajtswv tus yam ntxwv lawm, tab sis zoo li dlaab ntxwg nyoog tus yam ntxwv lawm. Qhov nuav thaum Yexus lug tuag theej peb lub txhoj saum ntoo khaub lig, Yexus cawm peb dlim tsoo dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim ntsoog taag lawm le kws Kaulauxais tshooj 2 nqe 14 nqe 15 has. Tes peb xav li rov qaab lug yog peb tug twg lug ntseeg Vajtswv tes Vajtswv coj peb rov qaab lug nrug Vajtswv sib raug zoo. Lawv le Kaulauxais tshooj 1 nqe 20 nws has tas Yexus tau lug tuag theej peb saum tus ntoo khaub lig ua rau peb muaj feem rov qaab lug nrug Vajtswv sib raug zoo. Yog ntawm qhov kws peb lug nrug Vajtswv sib raug zoo ntawm nuav hab Vajtswv lug kaav peb lub sab no hloov peb tus yam ntxwv kws dlaab ntxwg nyoog muab tswj tsis zoo lawm, rov qaab lug moog zoo li tus yam ntxwv xub thawj kws Vajtswv tsim peb zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Peb xav li yuav tsum muaj txuj kev hlub lwm tug, muaj kev ywj pheej rau txuj kev xaiv yam zoo, hab nrug Vajtswv sib raug zoo hab nrug lwm tug sib raug zoo. Nub nua yog koj hab kuv, peb lug ntseeg tug Tswv Yexus lawm, peb tau ua peb lub neej lawv le Vajtswv txuj lug qha. Peb xav kom peb taug kev tom tej los pum peb, los luag saib peb tes luag paub has tas peb ntseeg Vajtswv vim peb tug yam ntxwv kws peb has lug kws peb ua dlej ua nuv zoo le Vajtswv tus yam ntxwv. Peb pum has tas yog peb lug ntseeg Vajtswv luag pum peb zoo le Vajtswv tus yam ntxwv lawm tes peb ua rua luag qhuas Vajtswv. Thaum xaus no kuv xav kom peb pum li nuav. Kuv xav kom peb pum has tas peb zoo le Vajtswv tug yam ntxwv, es kom peb tawm hauv nuav moog peb ua lub neej kom luag pum peb has tas peb ntseeg tug Tswv Yexus. Nub nua yog koj nov zaj nuav, koj moog qha rau ib tug phooj ywg, los qha rau koj tug quas puj quas yawg has tas koj muaj tug yam ntxwv zoo le Yexus tug yam ntxwv lawm, es koj yuav tsum pib ua koj lub neej kom koj cov phooj ywg, cov tuab neeg kws nrug koj ua dlej num ua ke pum has tas koj muaj Yexus tug yam ntxwv nyob rau koj, pib qha lwm tug has tas qhov kws koj muaj Yexus tug yam ntxwv ntawm nuav, qhov kws Yexus lug nyob huv koj lub sab ntawm nuav, Yexus muab koj hloov le caag. Es ca kuv coj peb thov Vajtswv ob peb lus ua ntej peb xaus qhov nuav. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj tsim peb, koj tshuab sav tshuab pa rau peb, koj muab tug ntsuj plig pub rau peb, es koj tsim peb zoo nkaus koj tug yam ntxwv. Es thov koj paab rau peb kom peb tawm huv nuav moog, es kom peb yuav ua peb lub neej kom luag pum saib peb, luag saib peb xwb los luag twb pum tug Tswv Yexus nyob rau huv peb lawm. Luag saib peb los pum tas peb tug yam ntxwv zoo le Yexus Khetos tug yam ntxwv. Es kom peb muaj cuab kav yuav moog qha tau rau lwm tug tas qhov kws Vajtswv lug nyob huv peb lub sab ntawd, Vajtswv muab peb hloov yam dlaab tsi, yam dlaab tsi lawm. Es thov koj nrug nraim peb txhua tug thaum peb lub sij hawm kws peb moog tsev, peb kawm, peb paub no, peb moog qha rau lwm tug no, kom peb puv npo Vajtswv tug ntsuj plig, es kom peb muaj cuab kav ua tau tim khawv rua lwm tug txug tug Tswv Yexus koj. Peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees.